Pemirsa tanaman kopi ring Indonesia sampun ketah kepanggih dados inuman nyegerang angge sarire ritatkala meswagina serahina. Pemekas ring Bali sampun dawa green leluhure nginum kopi anggen ngangetang angge napi malih sane jenek ring gunung. Lianan punika majeng umat Hindu ri sejeroning gayang aturan taler kejan kepin antuk inuman melakar kopi. Dwi Atmika Arya Rumawan, analis kebijakan ahli media maosang kopi pinaka silih tunggil komoditas perkebunan sane kaasilang saking tegalan petani ngawit saking Sabang kantos Merauke tios sane kaasilang oleh PTP utawi kebun milik pemerintah raris ring Bali akehan tetanduran kopi duen petani indik budidaya nyane akehan ngandelang saking kuagedan petani sane kuantu petugas penyuluh ring Bali kopi Arabica wit saking Kintamani Badung Bangli Buleleng dahat kauratiang santukan pinaku produk ekspor kantos molihang sertifikat IG ka pertama ring Indonesia saking Kementerian Humkam. Raris wenten kopi robusta sani wenten ring pupuan tabanan saha buleleng. Mejanten kahanan inucap nincapang arga kopi petani. Indik jimbar tetanduran kopi nenten banget muatang genah sane jimbar yening sayang sareng genah tetanduran kopi ring Dura Bali. Selehin saking kualitas biji kopi Bali spesifik kekan tenang mau tama pisan antuk kapasarang ring internasional wiadi nasional santukan medue cita rasa khas kopi specialty. Kualitas produk kopi sane kaasilang kejan tenang organik nenten ngawi gunayang pestisida saha pupuk kimia buatan. Nanging produktivitasnya nih kantun akidik, nanging kantun wenten selah antuk katin capang malih melarapan pemupukan saha pemangkasan tur intensifikasi lianan. Lianan punika rauh mangkin Puslit Koka sampun medalang varietas kopi sanisayan unggul produksi nyani antuk sida nincapang produktivitas. Potensi pertanian kopi petani ring Bali inggian soroh kopi Arabica wiadin robusta medue selah ageng antuk ka ekspor tur nincapang devisa ngelintangin panincapan kualitas wiadin wilangan nyani antuk ngelantur. Napi malih sampun madue sertifikasi IG miwa sertifikasi organik antuk nyokong pendapatan daerah PAD ritat kale PAD Bali sani kaon sani kauningin panglimbakan ekonomi terkoreksi ring sornol inggih punika ringsoh katah wilangan nasional sangkaning COVID-19. Sayu waktin nyane Bali madrebe kautaman pertanian ring Tegalan antuk nandur kopi sani sida kalimbakang pemerintah daerah ngelintangin badan usaha sani sampun kaduenang ring sajroning nincapang PAD strategis tios sani raos saking pariwisata. Melarapan numbas buah kopi petik merah duen petani sida katepasien saking kuentenan tengkulak utawi rentenir raris kaolah profesional oleh badan usaha milik pemerintah anutin SOP sani kaaptiang krama sani numbas hasil tegalan sani kalimbakang saking komoditas unggulan kaut sahayang sida nincapang PAD lianan punika antuk sinarengan ngisienin sokongan metetanduran majang petani kopi ring pegunungan sani kantun sida ngelimbak risampun ngarepin wesanan kawan COVID-19 kantos mangkin Bali Pos Kuningayang.